күнүнэн биһиги бүгүн бу эстрадабыт биэһэн сылынан уонна көссүспүччэ, ахтыспычча диэммит бу музыка уонна фольклор Саха сирин түмэлигэр кэлэммит бэйэбит кэнэҕэски ыччаттарбытыгар маннык дьоннор бааллар этэ диэн ыллаан-туойан ааспыттара, бэйэлэрин суолларын саха эстрадатын сайдыытыгар олук ууран, аартык арыйан ааспыттара диэн санаан ахтан ааһар рубрикабытын Владимир Семенович Татариновтан саҕалыыбыт. Владимир Семенович үтүө күнүнэн! Дьэ уонна Үтүө күнүнэн! Семенович индебекканы билигин Володя диэххэ. Бытыкта иитахна Урукку аатым бытык. Онно Владимир Семенович де кэлин кэнэҕэскитин диэн онно биһи туһаайаммыт бүлэбитин ыытабыт. Дьон кэлэн сэргээн маннык киһи баар этэ бу ырыа ааптара кимними кини хайдах киһи этэй диэн ыччаттар сэргиэхтэрэ буоллаҕа дии. Интэриэһиргиэхтэрэ. Мин ким ырыатын толоробунуй диэннэр. Ырыаһыттар хаһан баҕарар, ханнык баҕарар кэмҥэ кэрдиискэ баар буолаллар буоллаҕа дии. Онон туран дьэ бу Владимир Татаринов саха ырыатыгар-тойугар уостан түспэт элбэх ырыалардаах автор киһи. Хантан силис мутук тардан ханна төрөөн-үөскээн кэлбиккин дьоҥҥор-сэргэҕэр хобурдук кэпсиибит. Бастатан туран, бастакы боппуруоспут. Дьонтон иннибитигэр быһытар хаартыскаларынан дьэ историябытын кэпсиибит. Сирэйдэтэ. Ааха, сирэйдэтэ. Дьэ. Хөп, оччону төрөөп кэм кэмиттэн хаалбыт. Мин 1945 сыллаах сыл тохсунньу сүүрбэ биир күнүгэр Ленин өлбүт күнүгэр төрөөбүтүм. Мэ. Оля мамам Володя диэн. Володя диэн ааттаабыт. Кини коммунистка да буолла. Дьэ, төрөөбүт сирим Тулуга киллэм. Ити. Аха. Ону туран боллаана бу татарнет диэ иитийэх аҕам туга фамилията. Төрөөбүт фамилиям боллаана Федотов диэн. Борис Степанович Федотов диэн Тулуга олохтооҕо киэһэ маам кэргэн тахсан төрдүн түс сылга кэргэн таҕыстай. Уонна ол хэриттэн кэлбит, бааһыран кэлбит бүтэрээн билиим оттон хэриттэн кэлбит Борис Степановичка кэргэн тахсан Эйигин төрөтөллөр. Миигин төрөттөхтөрө дии. Бэрэ ол аҕан хайа дойду киһитэ эбитий? Тула киллэм. Тула киллэм киһитэ дии. Мен маам тула киллэмҥэ доярканан үлэлиир кэмэ буолла ити сэрии сылларыгар. Онно ол көссөндөр Оччоҕуна эн урут хара төрөөт ол аҕам тугун ылбытын буолла педотап булуохтаах эбиккин дии. Оннук э. Онон ииппит киһигинэн татаарин Онтон буолла били тэбиһи хыйа баайа Якутскайынан Якутскай олоробут онтон өттөн тулаыы онно арахсаллар буоллаатты. Арахсыы олоххо баар Оннук буолла. Ол арахсыбыт арахсыбыт арахсыбыттарын кэнниттэн татаарны хэмнэрске кэргэн тахсар буоллум. Оннук. Онон бол дьэ толу очутаҕа туох зоотехник идэлээх татаарына сөмөһөмүнэбис Кини болу тыа хаһаайыстыбатын бастакы выпускнига. Бастакы выпускниктартан биирдэстэрэ бар. Техникум диэн. Техникум аччытааҕы. Дьэ онно онтон куоракка олоро сылдьабыт, онтон туран Намга тиийэн олохсуйабыт. Оһуттан дьэ Антон Намтан Намга первый класска не учитывал нулевой диэн бар. Нулевой класска Намга Намга оскуолатыгар үөрэнэ киирэбин. Ол киирэ киирэ үөрэнэн исэһэммин партаһааҕы көһөбүт. Партаһааҕы көһөн баран дьэ партаһааҕы бастакы иккис класска нулевой уну бастакы иккис класска үөрэнэбин. Ол онно иккис класска этэ дохаһын этэ үһүскэ эбитэ иккискэ буолла. Иккискэ буолла били мин докумуоммун уларыталлар. Миитэрэпкэни диэн буолла. Миитэрэпкэ. Ол иһин баллаана мин иити аҕам фамилиятын ылабын. Сөп, сөп. Онтон ыла дьэ Татаарынап буолабын эбит. Онтон дьэ ол дьэ онтон онно үөрэнэ сылдьан оччотооҕу туохха бүтүн оройуон үрдүнэн быыстапка диэн оҥороллор этим дьэ дьабара үөрүүтүгэр. Аа, те ол пионерскай саһарҕа ол радиоҕа Володя Татаринов хас эрэ дьабараны өлөрөн диэн баар. Онно буолла иккис кылааска сылдьан дьэ билим бүтүн улуус это учута улуус буолда оройуон үрдүнэн дьэ күрэх оҥоһуллар буолла оскуола оҕолоругар. Дьэ онно хапкаанынан бултаан хайа онно тоҕуһан тан тахса дьабараны хайын устата бултааммын грамота ылабын эбит. Бастакы гени. Бастакы иһитиһиим. Бастакы грамотам бастакы иһитиһиим. Онтон туран баланы үөдэйгэ баран олохсуйабыт. Үһүс класспар, онно үһүскэ төрдүскэ онно үөрэнэбин. Онно үөрэнэ үһүс класска дьэ өссө туһууран дьэ булчут буолан киирэн барабын. Дьабара булчута. 535 дьабараны хаймыса тут. Дьонно о улахан грамота эмиэлабын. Тевосенен уонна очутағы лыжный костюм диэн награда бэлэхтен просто улахан бэлэх буолла. Оо. Оннук эмиэ биэрэбин тоҕо грамоталарбын билин күн бүгүн дьаһайдьабын бааллар. Тибарчи. Дьэ, дьэ онтон онтон бэйэм билэ тыа киһитэ барыта оҕото барыта от от үлэтэ. Бастаан оҕус иитиититтэн хаҕылаан бугул түгээн харбааһын таһаҕалаан ол кэнниттэн туохха мунньарга олороҕун ат мунньарыгар онтон косилканан оҕустара үөрэнэҕин онтон кэбиһиигэ киисэҕин кэбиһиигэ бараҕын кылым аһып буолаҕын түсчүт кэбиһии диэн тураҕын түсчүт ол оскуоланы бартан ааһабыт боллос ол онно ханды бары саха оҕото барта оннук оччотооҕу кэмҥэ ол ол түмүгэ улах күн бэйэҥэ билэр тоҕо үлэни таптыы үөрэнээн үлэттэн чаҕайбат буолаҕын. Вот улахан. Дьонтон хаһан ыллаан саҕалаабыккыный? Хас сааскар? Дьэ ырыа диэҥҥэ милиция этэ буоллам уруккута. Хорга нэһиилэ турар киһитим буолла. Оскуола Кыра үгүс артыыстар бары не дииллэрэ. Россия да киэннэрэ хэпте. Сириллибиттэр. Уонна этэргэ дылы ыллаабатаҕым даҕаны хайаабатаҕым. Мин физкультураҕа сылдьыбатаҕым. Оскуолаҕа үөрэннидим. Уонна цирковойга үөрэммитим хата. Ити баар. Вот. Онон ити дьикти. Дьэрэ, онто? Онто туран буоллаҕына туоха 6 өрдөөнө үс сыллаахха педучилище физкультурнайга киирэбин. Дьэ. Бу манна киирэн дьэ аны наар спорт туу диэн буолар. Дьарык онно физкультура учуутала буолаары дьэ түөрт сыл быһа үөрэнэр. Учуутал түөрт сыл. Ити баар. Онто кэлбит үс сыл буоттан онто кэнни икки сыл буол. Онно буолла дьэ киирэ үөрэнэ сылдьаммын дьэ гитара иһин диэни хайдаара дьэ хантан туох киирбитэ буолааны гитаралаабы киһиэн өй-санаа буккуллан турдаам дэһэптэ. 64 65 иһин алта сылтан дьэ гитара атылаһатылаһабын бе оччотооҕу бизнес иһин диэн туох стипендия береллэр хүйбэх ковай О, онто кырыйа. Мунньа. Мунньар диэн оҥоробун. Онно онто мунньан мунньан уоннаттан дьонум хороҕор ыттахтарына онно эбэн гитара ылабын. Онно икки гитара ылан турабын. Ол тухары хатаан анньабаппын. Так көрүнүк де. Көрүнүк икки ылым көрүнүк курдук дьаанньабын. Гитарист буоларга курдук. Аччыта хатаабаппын да. Онно үөрэнэ сылдьаҥҥын ити Ол сылдьан, ол сылдьан. Хэпте. Я маны туран мен билим музыка уһуллум туоххаатар дии. Пластинка муйа. Оччото дьэ эстрада пластинкалар маннык мелодиялар мелодия фирма кеннere ин, омук кеннere ин маҥаҥы тахсаллар. Эмиэ ол муспа хаччыбыт пластинкалар атлаабыт. Эбэтэр күрэхтэһэ бар табаарыстарым туста эмиэ күрэхтэһэ бардахтарына, эбэтэр бэйэм эмиэ ханна күрэхтэһэ бардахпына Дьэ, болсика каста. Күрэхтэһи диэбиккэ дылы Владимир Татарина биир уратыта аҥардас кини ырыаһыт ырыа буолбатах. Бу спорт хайысхатыгар сүрдээх улахан ситиһиилэрдээх ол курдук ориентированиеҕа спортивное спортивное ориентированиеҕа сүрдээх үрдүк таһымнаах уонна бу этэргэ дылы Сахатын сирин аатырдыбыт киһи буолар. Саха сирин сбора командата. Ити бар дии. Дьэрэ онно туох ситиһиилэрдээх Онно холобур спортка, о сөнө спорткан ситиһиилэрбин эттэххэ, баста ханны баары киһи бастан тустар этэ буолла. Наар тустуу. Кый кыйма химби тустанан дьарыктан да дьарыктан буолан. Оннук. О дьоммун алтон ордугуна үс сыллаахха туохтубун учутаҕынан уонна Уус Алдан холбоһо Среднеленскэй диэн буола Оннук этэ. Ол иһин буола онтон сборная команда турар. Оннук. Намта хоҕотохпун. Барта Уус Алданнар. Үтү бар. Оччото Уус Алдан тустууга тохтаабытай. Спорт маастардара кэлэн буолталап туран ыалбат табаарыстара. О миималы ито намтан эрэрбит саппасынойбун Ээ баракка. Оны алтынчы жыл онда куоракка киирэн күрэхтэһэрбитигэр республиканскай күрэххэ мин болу төрдүс буолан хаалабын. Хата диэ. О били хаппасынойдара. Хаппасынойдара тотоҕойахына били мин Херхатен ми киириэхтээх уол докумуон табыллыбатах. Оны эрийбиттэр була, ол саппасынойдара. Ол ким Украинага киллэрбэтэхтэрэ мини киллэрдэхтэрэ саппасыной. Дьэ онно төрдүс буоттум, ол төрдүс диэн миэхэ улахан ситиһии буолла, конечно. Дьэ ровно училище киирэр кэммэр эптэ. Дьэ дьэ туран буоллаҕына училище үөрэнэ сылдьан тоҕуна оскуолаҕа да сылдьан боксаны эмиэ дьарыктанар этим Ол иһин буолла кэнники училищены бүтэрэн баран 67 сыллаахха республиканскай күрэххэ үһүс буолбутум. Боксаҕа? Ити бар. Ити кыралаан отоннубут бол. Дьэ онтон олох училищеҕа икки особенно иккис курстаны бүтэрдим. Дьэ ориентированиенан училище күүскэ дьарыктанан республикаҕа бастааммы хайаам диэни аан бастакы күрэхтэһэ Хабаровскайга Дальний Восток кэнигэр күрэхтэһэ барбыппыт. Үтү бар. Оччотооҕу бастаан киһи күлүөх ориентировщиктарбыт биһиги компаһы компаһы биир маска биир маска кыҥыы кыҥыы хаамар этибит. Спортивнай дьиинэн ол онно Бириэмэм баҕарар бу. Биир маска, биир маска. Маска тиийэн атын маска эмиэ компас. Диинэн интиронен кэннэ олох спортивный олох атын бол. Барыта хаарта, барыта токкуй түргэн бааты барыта барыта компас. Бириэмэҕэ була. Компаскай компассана аты оонньуйбакка просто хаартаан хөккө турарбын да сирилэтэн иһэр. Суолу Онну маннык айылҕа туохтарын барытын туһанан хонуутун тойун оннугу маннык дьааматын диэби курдук. Дьэ. Дьэ онно бу биһи маннык гына сылдьан аан бастакы күрэххэ хантан бес мэлийбит месте Малыйдыбыт дьэ. Онтон малыйдыбыт онтон эһигитигэр дьөйдөөтүлэр маннык буолбат маннык буолар көрөй. Дьэ онтон дьарыктанан күүскэ тохтоон киирсэн араас күрэхтэһии буола сылдьан баран туохха Красноярская буолбут улахан күрэххэ Дальний Восток Унисибирь диэн туох туох тугунан эстафета команданан үһүс буолабыт. Маастардар им бо кандидата бо оччото киирсэр кэмнэри. Онтон онтон туран буола хеттон ордугуна барсайды күрэхтэһимин хеттон биир сыллаах буоллаҕына баран бүтэһик күрэхтэһим этэ. Эй, бүтэһик ботах последний диэхэ Ол онно буоллаҕына Кубок Сибири диэн Уралтан бэтэрээт күрэхтэһиигэ туох биэс спортмастеры сүүрбэһэттэ кандидат уонна уонна барыта оччото первейдээхтэри эрэ киллэрэр кэмнэрэ. Первый зарядтахтар уонна таҕайах торуйан Онно буола мин төрдүс буолабын. Ити бар. Онно буола алта иһэ киирбит кандидат толорор. Үс иһэ киирдэхэ маастара толорор. Ону туохтаах улахан масштабтаах. Масштабтаах. Ону буола мин төрнө хаһыакка иҥэ хөрүйэн турабын. Ким Уйбаан уһун скачайбааты хөрүйэн турабыт. О дигинен о мин хылым хадаасап сүүрбэ иһэ киирбит киһиге. Этэ дии. Аа, бэбин сүүрбэ иһэ хадачча масса баарыгар сүүрбэ иһэ киирбит киһиге. Ону ылаана ол иһин дьэ бэйэм личинэбин аха тохту барбап олом. Хамаанда туһугар. Хамаанда туһугар дьэ сүүрдэ сүүрдэ пууннары булду бул. Ол дьэ буоллаана бүтэһик пууҥҥа кэлбит бүтэһик муппун иннинээги көбүтүҥ мунан муммуттар сылдьаллар. Оо, чэ. Ээ, дьэ балары О, маастардары. Хорохтор маастардар балары дьэ бэ холуһаалар дуо хайыбынна ааҕан эһэбин пуун аайы туох баарына киһи олорор онно бэчээт тураллар дьэ мин хаптас гынан баран олор иһирдери хыылан киирдим ну билиҥэ барар был хыылан киирдим хиэн хиэмэ ууруммат хыылан таҕыстым миэстэбэр ойох холос гынан уонна ол дьоҥҥун бэлэрэ үүрэн киирдим уонна атын бүтэһик пунум диэки элээн турдум Оны миин батаһааччылар онно баар буола түстүлэр. Бу киһи сөпкө буол. Наһаа үөрэн түсүүрэн турар. Анара пуҥы бүтэһик пуҥы тиийбиттэрэ буолан фильмы принимайдаабаттар бу. Бечеттер уох ба? Уох була. Онтон туран келемин иккис место арай биремем иккис место иккис место. Онтон үһүс место буолан хааллым. Оо, дьэ, маастар куотта диэн буолла. Ёшка, давай. Онтон туран төрдүс буоллум. Оо, үсэлаатыннардылар диэсим, төрдүспүн ким наһаараппата. Бит билиэмэтин тохтулду. Оннук. Инньэнэн оннук кандидат олорон турабын. Дьонтон ол хаһааммыт пластинкаларын, ол уурунан ылбыт туохтары 200 пластиканы хомуйбутум эбитэ. Баллааҕар даҕаны. Уонна ол пластикаларбын сүгэ сылдьан оччото аны прыгыйда баспытым. Өссө де. Оччото прыгыйдан антааммын. Өссө чайка же магнитофон. Олох крутой ол эбит. Малды. Ото бай дииллери. Дигинен бана барда ити хаччыбын аһылыппыттан сарбыйа сарбыйа. Бу билигин народнай артыыс буоларгар ити аата эн бэйэн аартыккын арынан ити муспут эбиккин. Оннук тахсара. Онон буоллаҕына ити ол ууруммут ол пачепонун диэн тугун пластинкаларын диэн гитараларын диэн дьэ хаһан үлэлээн киирэн бардылар. Тэтини холобур туохтаха мин ол пластинканы мунньан бараммын бэйэм эрис барбаппын барыс тэбэ аны туран балаана билиэхэ биле туора хабаайт байын онну маннык буоллаана проигрыһарга ону пластинканы кууһан баран ыҥыраллар оччоон тиэмэ ону холбуу Диджей диджей болбуккун дии. Кынчыктаҕаны. Ай кадым. Күндү киһи болбуккун. Күндү киһи. Мээнэ уохааччыларга. Оччотооҕу хуох буолла. Ону муннук пластинкалаах киһи уох буолла. Онно. Эдэр иссе тоттотуа. Онно онно. Дьэ тоторон боллаҕына биир кэмҥэ алтон барарам хаана. Уже бүтэрэн баран бу 200 пластикабын Хаҥа дьиэ, саҥа дьиэ киирбитэ хас да тэстэ. Түөрт биэс тэстэ. Ол онно кэлбит дьоҥҥо атылаан испит. Бэт кырыһына. Бэт кырыһына дьиэ. 200 былысыка онно Оттон эбэ гитара лаа. 200 былысыка мен көтө-көтө барбыта. Ити бар. Вот. Онтон онтон кiji билим музыкаға таттырын, онтон үскәбик болмуш. Онтон таттараҕын уоннаттан бэйэҕэр иэйиини мунньа һыртаҕын дии. Өссө 65 сыллаахха куоракка лауреаттаан турабын дуо, сол групповой лауреат. Үҥкүүһүн үҥкүүлээн. Мэ. Конкурс буолбута. Группанан үҥкүүлээһин. Бу куорат киинигэр биир команда турбута. Онно тугу үҥкүүлээбин билиш билиим умдамыстым дуол. Тэтимдээх хоҕустук үҥкүүлээбит. Это элбэх буолан үҥкүүлээбиппит, тугу тугу үҥкүүлээбиппит эбит буолла. Онно ол кырааматабын илдьэ дьабын. Лауреат фестиваль Кытыннын да барда ситиһиилэнэн эрэр эбиккин. Кыралаан Оннук сөп. Дьэ, онтон ол гитараны хаһан илиигэр ылаҥҥын эн Дьэ туран гитара ылтым буоллаҕына ити киһи оонньотторун үөрэттэрэ бу киһи үөрэттэрэ бу ону мантан тархатабын тардар хатабын дуолаан гитарист буолан барбаппын этэ. Онто алта сэттэ сыллаахха буоллаҕына дьэ үөрэхпин бүтэрэн Хамаҕаттаҕа физкультура учууталынан ананан бара тахсабын. Ону буоллаҕына миэхэ табаарыһым этак оччотооҕу табаарыһым буолар илик буоллаҕай. Мальцев Илья, Илья Мальцев диэн уол армияттан кэлэр. Дьэ онно гитараҕа саайар даһалар хатта. Уонна исиэнин ырыаларыгар ырыа айан ыллыыр. Өссө дьэ. Уонна аяк булатной бу улицайн туһунан ырыалар иһинэ. Дьэ олору дьэ мин гитар Ильяны үөрэт диир буоллаҕым. Омуннаатаха биир күн иһэ үөрэтэн кистээт. Икки ыла быһа үөрэммэтэх киһибитин. Биир күн ийэм гитарист буолаан. Оттон гитарист диэн буолуо да үс түөрт оккура хатыыр буоллун Отон таккы да таккы таккы Оҥмарын дьэ ырыа иитэн оччотоҕо хада аатырбыт убайбыт Аркадий Алексеев саҥа күөрэйин дьэ ырыалара тахсар кэмигэр олору подбордан дьэ ыллыатым. Күндү көмүс күүһэрэгэйэ иим дьэ гитаранан саайа ыллыыбыт буолла. Ол уонна таммахта куоран турбут куоракка илбаа ыралары ыллатылаан туохтубун уонна ыллыыбын уонна ырыһык буолам иһингэ паайа туох оччотоо туох ыччат ыччакка эмиэ киһиргээри дьэ ырыа Саамай оннук сааскы тэһэртахчы көстөр. Антон оччотооҕу кэмҥэ алта алты сэттэ алты сыйын гитараны оонньуур айан ыллыыр хахау простой гитара хоох. Хоох. Дьон ол иһин буолла дьэ 69 сыллаахха мен табаарыстарбар Роман Хабаровскайга хороҕор күрэхтэһии барааччыбын. Ол ол иһин дьэ кинилэргэ анаан күүтэбин диэн тылын иинин бэйэм киэнэ ырыа суруйан мойтубун устан ыытабын. Бастакы холонуу буолар. Ол хайдах этэй күүтэбин диэн? Ону тарҕамматаҕа. О, хата эн билин өйдүгүн да ол күүтэбин диэҥҥит бэйэ. Билин да почти умнамст. Күүтэбин диэбит курдук. Вот лирика. Лирика дьэ. Дьэ онтон Дьэ онтон буоллаҕына сэттэ сыллаахха туохха ыччат романтикатыгар оҕустаран Харбалаахха хаһыакка дьэ ыччаттар кэлэн куораты тутун тутуо көмөлөһөн диэн гидэммин гитара ыһыган бараммын онно табаарыһым сэбиигэ бүтэрбит Юрий Баһылаев спорт маастара Кини кэргэнинэн олорор сирдэр миэхэ барабын да кэл диэбитэ тиийдээн омуннаатахха били төһүүгэбин онтон мантан дьэ барбатаҕым буолар баран плотнигынан тиийэбин эптэ плотниктыы сөп били дьэ физкультура ол ол нина бу 69 сыллаахха 8-69 сыллаахха спорт совет үлэлээбитим Спартакка инструкторынан ол дьэ дьэ онно барабын Онно бараммын дьэ ыччат бөҕө мустан дьэ Харбалааҕы тутаҕыт. Харбалаах дьэ бүтүн ыччатаҕа ыччат буолар. Онтон манта кэлбит республикаттан барыта мустубут ыччаттар дьэ дьэ үлэ-хамнас бөҕө. Мин мин миин татаарынап Алексей диэн эмиэ бэйэм фамилиялаах биригэдьиир комсомольскай биригээдэ дьэ ылан плотник буолабын эптэ. Ол плотник дьомун икки сэтээскэ таҕыстахпына били икки сэтээскэ сэмүүллиим бар. Ону мэйим эргийэн бүстүбээн аппаратым мөлтөх эбитте. Мэ. Ити ити хууллар бу бу хууллары гына. Э биле ааттаах спортсменмит диэн. Отон бүстүбээн аппаратым тус буол. Үрдүктэн туохтаах. Дьон иһин балаана эсэ кемир туохтаабыппын аны туха пилорамаҕа грузчутунан дьон бэрэбинэ бас тустар буолан. Иньэ де пилорама Онтугун баас дьолло бэбэр. Бэрэбинэ тиийэ барабын. Ону үлэлээн чөй баата харбалаха. Дьоо дьаммын болаана дьэ хантаны кыдьыктана аны ырыа айахха диэн. Ырыа айахха диэн бирисини туохтан үскәрдэй диэтэххэ кулуупка музыка суох. Мин күдүй күүс бар сигарахтым да Дьэ. Аны туран баллаана баян дуома барда ким эми тыртар диэн оонньоһон эрэ бар. Дьэ үчүгэй да кыһалҕа. Дьэ биир барса айахха, таангата айахха, твиста айахха диэн бэбэр сыал турарынан эппит. Инньэ дьэ олоро диэм оһох оччотоох туллар оһох. Ол кэнниэ түһэ-түһэ ити умнуллан класс умнаайдылар. Вальс диэн. Ити бар. Онтон туран саҥа хаараайабын. Ити барыта биир кэмҥэ. Онтон туран онно сорох киһи Курусчуттар. Курусчуттар кэнники. Сорох киһи инсинне айыллаллар. Онтон туран буоллаҕына дьэ мин хаһыат буолан ылабын эптэ. Таатта хаһыатын онно буллаҕына хабаах диэн хоһоон ба. Петр Тарабукин хоһооно. Онно буоллаҕына Харбалаах диэн хоһоону ылабын да мин дьэ патриот туохха дьибиннэ Харбалаах туһунан ити ырыа уруйабын. Ахсынньыһыга Эмиэ үҥкүүэн аан диэн. Таансы кыһалҕата кыһайбыт эбит оччоҕуна. Таансы кыһалҕата. Ыччат буолмус это таансыбытыгар арыйда туох онтон монохам оччото микрофон иин уманнык туохха да холбоммот. Хуох Даже микрофон почти хуох. Эт куолаһынан кулукка хаһытаа да хаһытаа буламмыт. Гитарам тыаһа иһиллэр эрэ иһиллибэт эрэ. Дьэ, хаан тахсар дуу, маны бүтүннүү хаан оҕуллуо дьэ дьэ хай бар били азарка киир. Онча айыккада. Хаан да кааллыбак. Сөп. Оннук тахсаҕаламмыта диэх. Дьэ, онтон турамыллаҕына Харбалаахха хайан бараҥҥын 70 сыллар үүнэн кэллилэр. Хэттэ мин ити хэттэ ыһыҥкыһыртаам хэттэ. Онто хэттэ биир сыллаахха мин физкультура бар дигинэ. Баайаҕа буоллаҕына физкультурчута наада буолан хаалар. Эт мин барабын диэтэм. Аны иһин баайаҕа барабын. Баайаҕа баран физкультурчуну үлэлиибин. Оо дьэ оннун ньургуһуна айабын. Са-са-и хонууга туллахпыт ньургуһун буолбата. Итирэн айабын эптэ. Хэп итинне айабын уонна хайын хайын хайыҥҥы туохха хайын опускан көнөйөр уус таатаа груз груз үлэтэ бар. Бile хаччылаһа. Оччоҕо хаччы биэрэллэр дьэ уну гурусчуттара хомуйаллар. Оннук. Баарсыны гурустар. Үс күн иһинэн баарсы бүтүөхтээх буолла. Оннук. Дьэ ол мен табаарыспынан богуни спорт мастера Владимир Андроһаптын одинарка мас атта мотоцикл олорон оччото ма тохто бадаан баа дойду ма олорон хуох почти куһаан онно баран бааса үлэлиһи дьаммынан биир күн иһэр окружиттара айабын Ити бар. Биир иккис биир күн үлэлээн баран иккис күн уже көһүйүү бөҕө буолар били дьааһык да куул иһин таасайдааммыт онтон туран токуйдубут ээ бу наада үчүгэй бу манна ырыа айыахха наада эбит Тэ үһүс күнүгэр болу грузчуттар 180 грузчут эпти. Тоҕон аҥара түүҥҥү аҥара күнүскөмү күнүскө түһэбит уонна дьэ туохтубун уолата кэлэрим Тэ мин үөһэ приемҥа турум дии. Приемҥа бile массыына кэлиэр дылы бириэмэлээх. Дьэ онно сылдьаммын дьэ ол үс омурхан устата бастаан хоһоонун суруйабын. Ити бүтэһик күҥҥэ. Үһүс күнүгэр хоһооммун суруйабын. Онтон туран демилогия көрдүүбүн. Уонна бааза бүппүтүн кэннэ оччотооҕу бааза бүппүтэ тот аһаан сиэн бар. Конечно, веселай. Да. Онно дьэ курсуттары Заяҕа. Премьерлыгы. Бүттэ. Ол курсуттар бу үөрэн Браво буоллар да. Күн бүгүн киме онно лохтум мин. Хүдэ шөдүк көссөллөр. Сүрдээҕин популярнай буола сылдьыбыта дии ырыа. Оннооҕор биһиги ити ырыаннан үҥкүүлүүр этибит. Устата биэрэгэй. Наачейде. Сөп. Дэрэ онто курусчуктаан бүттүн физкультура учуталын. Туохтаатым оһо дьон буоллаана Хабаровскайга туох Владивостокка туохха Пермская Дальнего Востока күрэхтэһии ыҥырдылар. Ыҥырдылар. Онно бардаам дии күрэхтэһэ. Ону ити хэттон биир сыллаахха эмиэ. Ону күрэхтэһэ баран иһэн мин буоллаам манна куоракка билэр дьоммор Михаил Гоголев аатырбыт Россия Анна Кузьмина олорго түһэ түһэбин хонобун. Мин дьон мин дьонум табаарыстара этэ. Ол иһин буоллаҕына. Онно хоно сатаммын сыттахпына кинилэр көтө Лида уонна Иза былаана ыллаан чорбуйабын. Ону олаан Саха театрыгар туох буолар? Конкурс. Чаранин аас бэриллэ илик бол. Москва барарга конкурс буолар. Бар тууман чөргө онно баран тохтай. Онтон тура хайдар спортивный туум оонньоон кэлэр. Э аны ырыа күрэхтээн көрүөххэ. Оханы биттем бараммын деммин. Саха театры ойон тиийэбин этте. Ойон тиийбитим хавье конкурстаан бүтэрбиттэр. Сценаҕа уолаттары таара кэчигэритэн тураллар, уолаттары кыргыттары. Уонна дьэ онно барых маны кэлиэххэ кэпсэтик турдахта мин кэннэ кэлэбин да күсүлүү хорос күнү дэһэр Мин хойутаан алымыллыбын да диэтим. Бэйэлэрэ да соһуйдулар. Ылла ылла диэтилэр. Мин тахсаммын доҕордорум Миша быраатым барахсан билим бокуонньук буолла. Кини гитаратын ылан улассаммын умнуо курусчуттары саҥа хары Сайдын. Бүттэ. Хасын кэлэр диэтилэр. Били испиэк туоххаллылар быһыла. Бэккэлэр хасын диэтилэр. Хасын били туох була оннук итинник иһи бар ким эрэ барар ким барбатын бааралар буолла. Онто туран буолла мен хуох кыйан кэлбэппин мин күрэхтэһэ баран иһэбин. Өссө диэ. Чөчөө күрэхтэһигэ интэ кэлэр диэтилэр. Иннинэ маха болсуо баран аллым. Күрэхтэһэн бараммын кэлбитим буолааны миин республиканский күрэхтэһии начальнигынан аамыспыттар ориентирование. Иннинэ уон хонук ону трасса оҥорон иигин ол күрэхтэһии кытаарытым. Ол тойбун тойбун Спортка спортка халыйа хааллар. Ыллар ылбатылар эки халлар. Онтон биир түгэҥҥэ дьэ күрэхтэһин бүппүтүҥ били тааттаҕа бараары турбут ээ да бу хайаабыттара буолла диэммин соһуйдугунабын директорга чобуосака баһылар баран хиппилиэкэлэтэр Москваттан Золотарев диэн специалист кэллэ эстрада киэнэ бүтүмэйии киэнэ диэбиттэрэ дьэ ону кэлэн ыллыын диэт бардаам дии бараммын оҕото хия ыллаатым ыллаатым онтон тура эттилэр Нууччалар ылахан да иһил. Оттон улица диэн ылах блокной. Чэ дуган ылла дьэн. Мен сүүстэн лаабыт ыллаатаҕым улица кривобок дии Онто туран үөһэ кэпсэппит төһөмө үөһэ миин ыҥырдылар. Уонна эн Москва бараан диэн буолла. Ты. Э, уом кыйан барар физкультура үстүнэн үлэлиир. Өссө кастынабын дии. Ота физкультура үстүнэн үлэлиир. Хотя оскологун бырахан барар. Тэн туох соҕастаах ба. Ону олар эн дьалым барах билин осколар бар. Таата атын бэһибээби дьаһайахпыт диэн. Бочка этэммист. Ону ола биле мен ону физкультура үстүнэн ыыта-ыыталар миин ылбыттара. Онтон туран дьэ уолаттарбын да бу чараан уолаттарын барыларын дьэ билсэн бииргэ сылдьан Москва бараппыт диэннэ буолна элбэх буолан гастроллаабыппыт. Онтон туран онтон талаан 17 киһини Москваҕа ыыппыттара. Дьэрэ, Володя, оччолорго ити 60 сылларга хэпте, 60 сылларга, 70 сылларга бытыктаах артыыс вообще хуохате эн эрэ Ол иһин эйиэхэ бытык диэн аат. Бытык диэни отугун аа күндүтээн дии. Вот. Уонна буоллаҕына тиийээккин тиийээккитин кытта буоллаҕына бу Москва, Россия биллэр оччолорго Советский Союз буолла дии. Советский Союз биллэр композитора Владимир Куприянов эһини кытта үлэлэһэр уонна эн ырыаларгын талан ылан партитуратын оҥорор. Бу чороон репертуарыгар киллэр. Бөлөххө биэр диэн миин этэр. Эн биэрэбин диэн. Ону оҥорон ити репертуарга киллэрэр. Оннук. Ити хас ырыата онус кылаас уонна Мин ырыаларбыттан онус кылаас. Уонна уоллаана били чороон хаҕылын дэр Чороон дьимили ырыа бар дии. Тида, тида, тида. Итини бол, итинне боллааны, итинне боллааны тылы хулу диэбитэ. Оны ити тылы миэнэ. Эй! Хоһооно диэн. Хоһооно. Мелодия батах. Хоһооно. Хоһооно. Ону кини позывной ити Оҥорбута. киири оҥорон таһаарбыта. Вот. Дьэ ити сүрдээх туох. Бұны бу хаартысканы көрдөрүөҕүн. Бу балладим, бу атын хаартыскаларын өссө миэхэ биэхэ бааллар архивка. Уонна бу манна эмиэ онну биэрбиппит, киллэрбиппит. Били маннык чоҕо-чоҕо олорор. Бу сүрдээх үчүгэй. Бу ханнык фотограф түһэрбитэ ээ? Олох билбэппин. Бутун Олох профессионал. Чорон туохтарын артист барыбытын түһэрбит. Биирдиилээн. Дьэ манна бу групповой да. Бу 70 сылларга дии. Ити 74-кэ. Бу 74 сыллаах хаартыска. 74 сыллаах хаартыска. Онно күһүн күһүн ди. Күһүн. Ити ровно кэлэбит. Ханнык эрэ хомус быыһыгар киллэрэннэр. Чучумран анныгар. Күөлүн хомуһун анныгар дьэ бу эйигин түһэрбиттэр. Сөп. Дьэ Володя Татаринов бэйэтэ туспа манералаах доҕуһуоллаах. Кинини кэлин доҕотторо бииргэ үлэлээбит үөлээннээхтэрэ этэллэр этэ. Уу, Татаринапка эрбэҕэр медиатордаах диэн. Ол медиаторгын билигин даҕаны дьаһайдьаҕын дуу? Көрдөр эрэ. Медиатор мне бу тыҥырах. Отто ол этэбин эрбэҕэр баар медиатора диэннэр. Ону буоллаҕына мин кэлэн бараммын ити аҕыс сыллар саҕаланыыларыгар эстрадаҕа үлэлии кэлэн бараммын арый эйигин кытта бииргэ сылдьар буоллахпыт дии Петр Пестряковка бииргэ лээппит диэн аха ону этэбин ити дьахтарга дылы туох ааттаах тыҥыраҕын кырыммат киһи хата лаахтамматах дии диэмин наһаа сөҕө көрөр этим онтон таххан туох да медиатора суох дьэ били гитаратын охсор буоллаа дии онтон дьэ өйгө чөҥкөҕө киирдэ ээ диэн аха бу медиатора бу эбит Хэттон били иккиэ биһи чараннар барабыт. Москва баран үөрэнэ сылдьан быллаана миэхэ бастаан учуутал аныллар. Международный лауреат, гитарист. Ити. Хэтте Маслюков аныыр. Ону буолла о киһи мие үс күн дьарыктанар миитта. Уонна үс күн аккаастанар. Ону Маслюков Калиничка эппитэ. Бу татаарына бу буккуйарына тоох бэйэ туспа туохтаабыт дии. Дьэ. Кини бу гитарист оҥорбоккун дьэ. Бэйэтэ туспа буолла истэ ону гитарист быһыытынан бото бэйэтин бэйэтин дохуолуна сырыттын дии. Дьэ эн ити оонньуур туоххун буоллаҕына кэнники кантри диэн. Кантри кэнники. Кантри кэнники киирэн биэрбитэ дьэ. Ол онно охсуун буоллаҕына эн охсуун олох туспа былаа дии бу татаарнапты охсуун. Вот. Онтон буоллаҕына дьэ ситэн, силигилээн, чорооҥҥо солистаан бүтэн аны бэйэтэ туспа солист быһыытынан үлэлиир. Уонна Владимир Татаринов Саха сиригэр мин оскуолаҕа үөрэнэр кэмнэрбэр кэлэн сүрдээх үчүгэй концертэри биэртэлииргэ соҕотоҕун сольнай концертэри биэртэлиир этэ. Ол эбэтэр кини ити бэйэтин айбыт ырыаларын сыанаттан тахсыбакка эрэ гитаранан охсон сугурдук бэйэтин кыратык кэпсиир уонна биэрэрди. Бу этэргэ дылы сүрдээх улахан үлэ. Уонна оннук суох этэ. Холобура Гаврил Колесов баар этэ, да? Ону холобура Кристопер Максимовтаах иһин били туохтары кытта сылдьаллар этэ. Ол Владимир Татаринов соҕотоҕун бу киһи хаһан сыанаттан таххарый биир да солбуга уох кэлбит дуу диэн хайдары били оҕотук санааҕар оннук хайыр этим. Ол гынан баран ырыалары били тэтимнээхтэрин иһин улахан даҕаны кыра даҕаны көрөөччүлэр сүрдээҕин олох били этэргэ дылы сыанаҕа быардыы сытан кини тугугар киирэн ырыатын матыбыгар киирэн аҕыйах кэмигэр аҕыйах кэмигэр уонна да кыраһыабайа да бэт этэ хап-хара бытыктаах хап-хара олох туохтаах бу көстүүмҥүн алдьархайын өйдүүбүн бу клавачикас көстүүмҥүн Москвада биэрэн ыппыт көстүүм мээнэ уох көстүүм Москвада биэрбит көстүүм вот ити көстүүмүн кэтэн дьэ чыккаччы туттан физкультурник буоллаҕа дии олохтоох дайдара сылдьар, ыстаҥалыы сылдьар. Уол оҕото этэ. Сөп дьонтон Сахабыт эстрадата филармониябыт филармония буолан бүтэр. Саха концерт буолбута дии. Петр Пестеруковка биһи кэм бииргэ үлэлээбиппит. Ити 83-84 сылларга. Республиканы биир гына кэрийэн, Володя тахсан Пестряков таннар кэмигэр били ырыаларын ыллыр. Тыый татаарынап кэллэ дуо диэн. Тааҕас боҕолоох этибит, ол таһаҕаспытын бүспүтүн үбээбит таар этибит чи. Реквизит. Реквизит боҕото Петр Пестряков диэнэ. Сөп дьонтон кэлэн Володя салгыы хайдар. Хабылкы айдан дьэ били кантри диэн хантан кэл истиили дьэ хантан кини ылбытын уонна онно хайдах киирбитин кэпсээр ылча. Тини кэпсиим мен бастаан эмиэ хеттон Москвар төннөн ылыым. Москва дьэти битимейи туус Москва эстрадный искусство биэрнэйден. Буоллаана миин арай Ленин Масляков директорбит миин уонна Попов Апоняны Хомсуо уон хэти сиэһин делегаттара аналлаах кэнсэргэ театр эстрада анньа кэбистэ. Тас. Ону оллаана туох дьэ онно эмиэ кастинг бар. Бу курдук бараҕан буолла. А, конечно. Хаста тоқтаата онту бүтэһик кастинг буолла эстрада театрын дирижеры хоотох дьэ бараҕан. Бардыбыт. Мин буола Апоня буолан били гитарабар оччотоҕу били ордуу үчүгэй буоллун дьэ хомус киллэрэрим. Оппуоньамы хомустатабын. Оппуоньа наачыйда Онно күпсүүгэ оҕустарабын. Дьэ кантери хаҕыныыта ол сылдьар быһыылаах милин токуйдубун Ону оллаана тугуй талыы съезд комсомол съезин делегаттарыгар аҕыс кэнсиэри кытыннаппыт дии. Бу манна боллоҕуна иккис отделение полностью пенсионеры. Пенсионердар это иккис бастакы отделение баалар это Күлүскүннэр. Эти лауреаты всесоюзного. Лариса Голубкина, очутаа киноартистка биги кэсэнде. Буфеке кэнниэр туран иин этме. Лариса Голубкина, Владимир Сироптин, Сиркач, лауреат Московского комсомол Николай Соловьев диэн баарыта уонна Лена Камбурова. Оо, Камбурова диэн. Чоҕун эннер бата үҥкүүһүттэн баалар этэ. О, дьэ, оччотооҕу биир дук оҕолор буоллахпыт. Иннигин маныгын эрийиини барын толоро сылдьабыппыт. Тахса, ол буолла дьэ лаатым саахаары сайын кэллэни хомустаан ыллаатыбыт. Онтон этилэр. Комсомол туһун эрэлаахан дииллэр. Мэ. Оту комсомол туһун тема туһун. Оттон Харбалаах диэн бар. Комсомол сестрой город. Хөп, оччону Харбалаалыын комсомол сестрой диэн ааттаан таһаараллар. Ону тұр үс үһүөннэрэ хақылыы буолла. Мен этемем туох этэн. Үс ырыаналлаталлар. Өтө бу барта хақылыы. Барда şey бар барар диэмист. Инен олоҕос кэнсилген да хақылыы би үс ырыны çok күндө чөр. Хата отделение дээн ылбыккын Бепти. Онтон турама онтон ол кэнниттэн улаан миин тоҕо холбоомсулар. Напомню бэйин. Мос концертга. Да. Суйаннары. Ити. Мос Москва гастроллаатыбыт. Тэрилтэлэрин первый поликлиника иин оннун маннын маалай театрга кытталлаатыбыт. Онто туран балан хаамай кульминацията советско-венгерская дружба биэчэрэ буолла. Венгердерге Сидириге Центральный искусств. Онно онно лаатыбыт. Дьонно биэҥидэрбит да били хомуһу истэн баран уман түспэтэхтэр баһыыба диэхэ. Батыһарыттылар диэ. Покажи да покажи диэбэтлэр да. Ох, тиийдилэр умаран би. Оло биһини автобуска омунааса көтөҕөн эрэ диэбэтилэр да. Мэ. Убайдарбытын көтө умнам истилэр. Ити ба. Биһини да кэллэ убайдар, убайдар умнамса биһини моллааны манна сочок буона анньаннялар туһунан барар буола. Оны тугусы киллери тиийэ атаардылар. О, ону мен мен токуйдаах кэнники токуйдаах эн ыллаабыккыттан эн буотах гитаралаах хомус оонньообута. Оригинальность. Оччотоо хомуун улахан тархана илик. Уох булла. Билиҥҥи буотах буолла. Уох булла. Ол иһин хомус оригинальный истэннэр просто тотаам. Сиескэ эмиэ ону ол иһин киллэрдэх. Хайын кэллэрин Эмиэ хомус Олох бэйэтэ самобытнай туох буолла дии. Дьэ, ол түмүгэр били тугун үрдүүр буолла. Итини публикаларга ыллаан уверенность полескү хайыт дьоннуктуу манныктыы. Оннооҕо сескаллаабытым диэн бараҥҥын. Дьатаах эрэ кэлэн дьэ хамнаан тиҥнэтэн оо дьон боллаана дьэти аҕыһын тоҕуһун биир ыллахха. Ота мин эрдэ да бар хеттон алта ыллахха туохха конкурса кыттыбытым Сочига. Всероссийский конкурс советской песни. Бастакы конкурс. Тохтолох сүүнэ киһи Ону улаана мин эрдэ сайааккан хы арын тәңги тахтаах. Ханнык ырыаны ыллыгын тугун Ону мин дьэ үс үс тур ааһым диэппин быһаат. Үстүү түөтүр ырыллахтаамын үчүгүрүм ох боллай. Бардааҕым. Ону оланы дьэ уһун хуруйан ыттым. Ол баран тугу киллэрдим. Хомус ба хомус оонньуох оонньотобун диэн күпсүүр дьаҕа кырыымпа иһин диэтим. Ону буоллаҕына Сергей Попова идэ барабын диэтим уонна Карл Христофорович Таатта уолун эмиэ идэ барабын диэммин сайаакка бар оннук уруйан ыттаам. Ол кинигэ билигин баар, ол кинигэ ол кинилэр сылдьаллар. Онно кэйи дьэ барбатах буолла. Бэйэм хата хачы болон барбапа Оччода кимне иен спонсор иен Спонсор иен же хуох була. Опуска хачетынан барбытым. Хоочой диэмин арай дьэ үчүгэй баайтык дьэ гостиницаҕа түһэн дьэ конкурстаан киирэн бардык. Арай туран бастакы туура 5 күн барар эбит. Киһи элбэх. Оннук ба? Ону буоллаана 5 күн баран, ону буоллаана ханнары уһуллулар ини өтөн тохтоппуттара булуу дии буоллаам дии. Ол ол ким ийэ кэпсиэ бааргын хуохун диэн. Ол дьэ буола киоскаттан Черноморская здравница хаһы билин да бар. Здравница диэн хаһыаты булан ылабын. Э ылабын. Хайта ону ол күн бүтүмэ бүтэ болла. Яркое хаартыскам, яркое выступление диэн хайаҕа таһаарбыттар. Өссө дьэ. Тыы. Ону дьэ хоу, дьэ бу хакараан буотаттан икки суга киирэр буоллаан диэн өй түстэр. Икки суу, отон икки сууга кэлэр. Били аҥарын суох хаалар. Аҥартан өлүү ордугун. Икки сууга киирэммин, ону мин акаары үһүс туурбун үчүгэй күүстээх алып үһүс тур баран эмиспит Үһүс тур киийэн диэппин быһыла. Оннук быһыла. Икки тур буолан мээнэ оннун манна чох от үлэтэ ис хоһоон билбэт Репертуаргын сыһатаммыккын. Мээтэ билбэт болом. Конкурс ханта кыттыбатах. Онтон туран Онно хаата түөтүрэ. Түөтүрэ хахлыы ньаҕайдана турар буолла. Бастакы бутун bir яркай диэн хаҥа хаары миин буоллахтара. Күүстээх күүстээх оттоохтор барбыттара. Дьэ онто туран буоллаҕына үс суу киллэрбэтилэр буолла мэлигир. Бүттүбүт. Оны кэнники бэстэргэ быйыталаспыт эреппиттэр нууччалыы иһин ыллаабата дии. Оннук бимиэн нууччалыы күнүөн Онтон мен улицаҕын ыллаабытым буллар ааһыахтаах Онон оннук кыттам. Дьэ этэрэ хата кэдик ирин нууччалыы диэбиккэ. Билигин репертуарга биир мен нууччалыы ырыалаахын туох. Барыта авторскайгын ыллыгын дии. Барыта бэйэм ким. Дьэ онтон туран баллаан ол били эттим не заявка бар. Хомус муһун туойун кырымпай. Ити канцерин туга ити иитиллэһиде иитиллэ иитиитэ хааланна Оннук. Били комсомол сиэттэн хаалан этинни. Ол демалла дьэ 91 сыллаахха онно республиканскай конкурс буолбута. Гитарный рекене волна Ленская волна диэн онно буолла дьэ кыттабыт. Онно кыттан баран лауреаттыыбын. Онно буоллаана хатылааттар кытталлар. Үһүө буолан кыттыбыттара. Онно буоллаана мин буоллаан Герман буолла мин баайаҕа төрдүс кылааска оскуола физкультура үөрэппит оҕом буолла. Анна. Ол иһин буоллаан аймаарыыбын буолла. Ол иһин дьэ театрга үлэҕэ киирин диэн. Ыҥыраҕын. Ыҥырабын. Онно кэлэн киирбиттэрэ. Онто киирбиттэрэ бу мин баһылы-баһылы тохтааммын бөлөхтөрүнэбин диэмин кинилэр бөлөх оҥороммут дьэ кустуруллубут. Ол кустуруллуу сылдьан дьэ дьэ оҕолор бэйэлэрэ эмиэ хайдан киирэн бараллар. Ону оҕолор дьэ хомус наада буолар. Күпсүүрбүн мин күпсүүр эмиэ баар. Индиэлэри туһанан туохтаан дьэ Каантеры бастакы туга рисуна оҥоһуллан киирэн барар булла. Тиийэхэ чухай Уонна сүрдээх манна диэн эттэххэ сүрдээх чаҕылхайдык саҕаламмыта дии. Уонна дьэ тыый татаарына Володя кантри фольк өссө туох диэн Бастаан бастаан просто кантри диэн этэ. Кантри фольк. Кантри фолк диэн. Кантри фолк диэн. Биллэригэр мээнэ биһи биллэрээччилэр булахпыт. Он мээнэ хайа мээнэ кантри диэбэккин фолк диэн. Кэнники группа бар. Бастаан була кантри диэн сиринэн. Ону була кантри диэн биһи тоҕо кантри диэн атамык диэххэ туохха тоҕо онордугуна 5 сыллаахха биһи туохха форум мира Аляска Америка кыттар Россия атыттан. Ити бар дии. Россия делегация эми бар Владивостокта эмне бааллар этэ. Онно онно дьэ оонньоон баран киэһэ манны микро аһылык тэрийэллэр тэрийдэ. Даача курдукка. Онно ол биир чистай туу кантер бөлөҕүн ылбыттар этэ. Дьэ олор оонньооллор онтон туран көрдөхтө эмиэ Ау коодара улахан ырааһа боппут ити. Маарыннаһар ол иһин буоллан биһиги эмиэ туохтаан Маннык хомус уонна мин гитара кыттаһан киирэн барбыт. Онтон туран биһи бэйэби кэмтэллүү буолду. Ити яха чохайы саха бохотурдара ити каантара эттин. Ону олана кинилэр эмиэ Бонсуойун диэн барам икинэн Кыттыһа киирэ эмиэ бикан чисто каатыр Онто турамалан би бу би силб хайдай бу диннях каатыр Ону каатыр стиле. Только бэйэ своеобразный. Дьонон Владимир Семенович Татаринов бу Саха сирин эстрадатыгар ити саҥа стили киллэрбит, саҕалаабыт уонна өр сылларга иитиэхтээн илдьэ кэлбит. Бу маннык баар эбит диэн оннооҕор ол хомсомуол сиэһиттэн саҕаламмыт ити 70 сыллартан саҕаламмыт. Онтукатын илдьэ кэлэн ити 90 сылларга бөлөх тэрийэн үлэлээн, билигин Сахабыт сирин народнай артыыстара Клавдия Герман Хатылаевтар. Кини көҕүлээһининэн үлэлээн, хамнаан, сахаларын сиригэр эрэ буолбакка, бүтүн Россияҕа, аан дойдуга хайыллар. Бу эстрада уопсайынан культура туга аартыга сүрдээх туох мин холобура туох да диэн киһиргэммэппин билигин ханна да һырыттарбын махтана саныыбын Петр Петрович Пестряковка Саха Республикатын үтүөлээх артыыһыгар уонна кинини дьин чахчы бу мин суолбун аартыкпын арыйбыт киһи киһи быһыытынан билинэбин ол курдук холобура элбэх ааттаах-суоллаах артыыстарга, ити Хатылаевтарга да буоллун, именно сиэтэн кинилэри бу аартыкка үктэннэрбит киһинэн буолар, биһиги билинэбит Владимир Семенович Татаринов. Сөп дьэ Ити тугун кыратык халҕаатах салгыыгыт Кантри диэне кантри диэн өйдөннө Аны кантри фолк диэнэ. Хада үөскээбитэ диэн. Фолк фольклор диирэ. Фольклор. Уна этно. Этно этно эмиэ киллэрэн дьон турамылана токуйдуун дьэ бу ырыа ис хоһооно. Холобур алаас тиэмэтэ, сайын тиэмэтэ, кыһын тиэмэтэ, һээди тиэмэтэ, оһуохай тиэмэтэ, тойук тиэмэтэ. Дьэ итиннэ ол оҕорон ньүмэдэн оҥоһуллаллар эбит. Ол иһин дьэ була аны онно сөптөөх оҕолору булуохха наада. Оннук. Ол иһин була Германнаах Хатлаевтар була бэйэлэрэ туспа оҕол буолан барбыттарын кэнниттэн дьэ мин я хочу иккис диэн тэрийэбин. Онно ыҥырабын кими? Варя Манатова кэлэр. Да. Да киирэр. Дмитрий ким Михаил Жендринскэй Михаил Жендрин үөһэ Бүлүүттэ Саргы Семенова диэн аны туран буоллаҕына кими Герман Степанов Степанов Саарына Саарын дии үһүс бөлөх. Онтон буоллаҕына кимин итиннэ Дмитрий Иванов Дима Дьэ балары ыламмын дьэ оҥоробут этэ. Холобур, туох диэн айан үлэтэ диэн. Айан үлэтэ кыһыҥҥы айан үлэтэ тематыгар. Онно буоллаҕына аан бастаан тыал куус уонна оҕонньор олорон кыҥинээн ыллааһына ыллааһына хаалла. Онтон дьэ айаннатыы барар Хидик бардым ис хоһоонноон киирэн бараҕын. Ол быһат иин диэн тети хаҥалар иҥэлэр ки ыт төрөн үрүөн сүрэр иин тэнни. Бөрөлүүгүн уйаҕын хайдах. Дьонтон туран баллаана ити ити күскүл өлүүбүт уонна баллаана туохха бастакы эти иккис бөлөх иккис бөлөх буолла туохха бар барбыппыт Италияҕа. Италия уже уже үһүс бөлөх саҕаланыы иннинэ. Онно саарын буоллаҕына хаарыны уонна Маргарита Кириллинаны мин дьэ кульпросвекка тиийэммин көрдөөн булабын. Ким Федоров Охоноһой Охоноһой дьэ гээсэмин булду би. Ону дьэ кэлэн көр. Уон бэйэтэ предлагает ичоҕуну ичоҕуну көрдүм. Мин дьэ оттон туран дьэ этэбин. Ол күн ол онно бүтэрээри ыйаллар. Ону бүтэрээри был уже тыаҕа анаммыттар. Оо, аа. Ким ким холобур бар ханнык өттүтэ дьон бааччыр читэ буолда. Ол үлэлии барыахтаахтар был. Ону буолла дьэ мин тохтоон баран оҕолорго этэбин. Театрга кэлин. Манна мин театрга махтанарым диэн Баһыла Баһылапскай буоллун, Уйбаай Ивановскай буоллун, миэхэ бары утара бар. Көмөлөһөр. Көмөлөһөр бар. Тохтуулар. Көмөлөһөллөр эти барда. Мин эппит оҕолорбун ылан иһэллэр. Ити баар. Үлэҕэ. Ити дии. Оттон эн бу саҥа хайысха сайдан эрэр уонна бу Владимир Семеновичка эдэр көлүөнэ артыыстар иитиллиэхтээхтэр диэн эйэҕэ иитиллээччилэри курдук биэрэллэр буоллаа дии. Онон бол холобура ити ииппит, үөрэппит, такайбыт оҕолорун биирдэ хаалбакка бука бары Саха Республикатын үтүөлээх артыыстара, народнай артыыстара, саха норуота бүспүк бары сөбүлүүр саарын сөбүлээбэй бар. Хаарын билин толору заллар хомуйар. Хатылаевтарын хомуйаллар бука бары. Манатова. Да, Бары Манатова. Дмитрий Ивановын олох диэни супер. Этэргэ дылы Дмитрий Ивановын олох бэйэтэ биир көһөҥө көмүс кини туһунан төһөнү баҕара кэпсиэххэ. Онтон Тамара, онтон Амгаянан. Амгаянан. Ити бар. Дархан. Дарханын. Ити бу Владимир Семенович бөлөҕөр сылдьыбыттар бука бары этэргэ дылы ааттаах-хуоллаах уонна ат этэргэ дылы таһым быһыытынан толорооччу быһыытынан сыанаҕа киирии артыыс быһыытынан артыыс ол аҥардас көмөйүнэн эрэ буолбатах артыыс диэн буоллун даҕаны эн барыт өттүнэн барытынан чочуллаҕын онно Үөрэтээччи, уһуйааччы курдук туттан киирэҕин, биһиги жанрбыт субу курдук диэн. Олор биһиги кэпсэтии жанрын аттыс туспа булаппыт диэн. Онно дьэ именно бу кантри, фольк, бөлөх таҥаһа саба биһиги курдук туспа манералаах дьоннорбут, биһиги уратыбыт диэн киллэрэн уһуйааччы быһыытынан билигин биһиги саха эстрадатын бу аҕам саастаах дьонноро уонна кинини кэтээн көрөөччүлэр уонна күндү көрөөччүлэрбит бука бары эйиэхэ сүрдээҕин диэн махтанабыт. Ити улахан суолу-ииһи оҥордун эн. Сөп? Дьэ. Дьэ, омук сирин. Омук сирин боҕотун кэрийдигит дьэ бу дьигиһигитэ хат тураҕыт. Алтон хатылааттары да алтон эй 95 сыллаха Англия барабыт эбит. Ити бар. Эбит. Конкурска диэн. Гулуннары кытта. Э, бу эрэллэри кытта. Эрэллэри кытта. Онно баран баран дьэ кытта сылдьан таһырдьа дьон омук мусту сиэр. Живой, ну ханнык микрофон олордонно Онно хайа кэмсэрдээт. Оны яхшы хайыллаатыбыт. Онтон туран икки хонон баран биир клип этох бүтүн ол туох телевизорга таһааран бэрэллэр этте. Оны Ол тугу билим да бар этте. Уһуллубута. О аны туран интеллигенция диэн поворотча чаҕа дьонно кэлэр этте. Оны поворотча кэлиитин көрдөрөллөр. Онно иэхэ чаҕа биһиини кыбытан ылаллар. Өссө дьэ. Ити бар Ол ол айымньы баар, этох баар. Ити ол улахан аан дойду биллэр бу этэргэ дылы хаамый улахан ааттаах суоллаах киһитэ Поворотчи кэнниттэн бу саха сириттэн тата иэхэй-чуохай бөлөх тиийэн кинини кытта бииргэ сэргэстэһэ айанныыр. Тоҕо эрэ маны быыһатан ким да киирбэтэх айанныыра сүрдээх улахан элбэҕи кэпсиирэ ити. Сөп. Дьэ оттон бэйэ буолла дьэ Англияттан бу кимиэхэ эрэллэргэ оонньууллар. Мин Устакитислама Германнаах уонна үһүө буолан оонньууллар. Онтон иэхэ чөҕө кытыннаа дии. Өлүм дьэ лауреат буолан кэлэбит. Кэлэбит. Тэн туран буоллаана кэлэн баран дьэ Германнаан Каталааттан туспа бараллар. Мин буолла дьэ иккис бөлөхпүн дьэ кытта сылдьаммынан Италия барам. Италия Валя Манатова, мен Жиндиринскэй, Жахарный дьэ барыахтаатым, мин Жиндирскэй дьэ барбытым. Уонна ким итти бардым этэ. Ситинник. Ол дьоммун онно Италия сылдьа бес фестиваль кыттабыт. Онон дьонно ити яха яха чоҕо онно куруук былааһалар. Ытырыа. Хатте. Яха чоҕайынан биһиги былаанам Хергер Расторгуя Марфа Колесова. Уонна мен. Якай чуохай, якай чуохай күммүт тыйта диэн аха нөмербитигэр эмиэ ону туттар этибит. Сүрдээҕин аха үрдээҕин дьоннор олох просто хергек наһаа хергек олох сразу күн көрөн кэлэр. Аха. Онон буола били тэтимнээх хергей таба буолар биһи былааным арпалын иккен табаһыттар буолабыт. Онтон туран 2001 сыллааха 2001 сыллааха аны Япониялыыбыт. Манна оллаана кэлэннэр японнар бэйэлэрэ талаллар. Бастаан кэлэ 2000 сыллааха кэлэ сылдьыбыттар этэ. Онно кэлэ сылдьаннар буоллаана таба онно биһини талбатахтара. Онтон туран буолан талан баран хыл аҥаар кэнниттэн үсү биирдэ кэлэллэр эбит. Удостовериться гынаттан бааралар. Гулуннары талбыттар, оннан Германнаа талбыттара бастаан. Онтон туран иккис кэлиилэригэр буоллаҕына биһи мин яха чохайбынан эмиэ көдөрдөөн каастын өйдөбүлүнэн. Ону буоллаҕына гулуннары аны яха чохай ылабыт диэн кэпсэлэр. Биһини. Оны яха чохай кими Саара, Варя, мин Проня баар бүтэрдэ. Вот. Япония төрдүн туох төрдүн төрдүн хонугуса тайдыбыт. Ай кабын тоҕо хунай. Сүүрбэ хэтте тохасту куоракка. Япония барды хайаабыккытча, карибиккытча. Ону да кинилэр буоллаана киитэрийдери Япония тохтор эрдэ били ол кэнниттэн били биһини талбыттарын эрдэ хыл аҥара буоламман биирдэ биллибитэ бар кэлин ди кэлин диэннэр диэбиттэрэ киһи кэтээ кэлтэрэй буолбут ону уонна били тохтууллар били анта рекламалааман билеттэрин эрдэ сыллар эбит уонна саалла то на биирдэ кыралар эбит Ото 27 куорат саҕа туоллаа диэбитэ. Аны кинилэр саалара кырата балтараа тыһыынча. Оннук. Киһи Сааллара үстүү иккилии тыһыынча киһи. Дьонно тахсан дьоппуоннарга аны дьоппуоннарым буоллаҕына хаамай махтаныылара диэн эйин бу таарыйан көрөллөр. Тахсан истэхин. Бу кинилэр бу таарыйдахтан ол хаам улахан махталлара. Астыммыттарын билиэтэ. Эйээ ол маннык ыһыты-хаһыты олорботтор. Үрдээх бүтэҥи биһиги хакалар бүтэҥилэрбит диибит күлэн үөрэн биэрбэттэр эмоциябыт суох диибит кинилэр өссө бүтэҥилэр булла. Оны энем алла дьонтон төннөн кэлэн баран дьэ Төрдүс бөлөхпүн тэринэбин. Амгаяналаах, Тамара, мин бары элбэхтэр, элбэх буола, миһин элбэх, саҕана эмиэ бааллар. Ол анда кытайдыбыт. Кытайга икки ый үлэлиибит. Ити бар. Үлэлии барабыт. Оннук бу фестиваль да вот хаатын. Бэбит. Русский дом диэн баар кытайга ити Харбиҥа. Онно дьэ гостиницаларда маны дьэ күн Хорох күҥҥэ да түөттүү кэнсиэри кытта биэрээни. Ону доҕордадым бүттэ эмне кэнсиэр махсаан иһин оруолу анябат кинилэр эппиттэр биир киһи буоллаан биир да киһи бар буола кэнсиэр биэриэхтээх. Өссө өссө интэриэһинэй буолан турар. Биир арай биир кэнсиэрбитин биир киһи киирэн олорор. Оля би оннаатып Хасмыра үүнэр үс күн өсөдө ол кем Үс үстэ. Ол ата ол тугу бартын кирэ тыбастаҕай. Оннуга тахсыах тахсыах курдук. Хоробун кэчирин тугу бичер буолар. Холбур Австралиялар инне каллахтарына олу били орук дойдулары болар. Уонна били Россия кэчирин. Ону була мен хоҕотох би хочу кэнсир батак бол. Владивостоктан ансамбль Благовещенск иккилии метрлээх уһун буолкургуттар дьоролдьу полуһуҥҥа хаамаллар ону көрөллөр тохтаабыта уонна датыттар кыттан сборная команда сборная команда оччоҕуна дьэ эһиги этэргэ дылы ол икки ый толору үлэлээбит буоллаххытына ити Харбин куорат Хейлузан диэн провинция. Ол провинция куораттарын барытын кэрийбит эбиккит. О, биика. Харбиҥҥа бээтэ. Харбиҥҥа бээтэ ол русский дом сенгини театр бар. Ол театр хамсапак онно үлэт. Аны да тегенсидепет. То русский ол русский Мен онно хажыбытым. Русский дом селинге бile администраторлаһын ыллай. Группаны. Ол онно маны ыыппат. Мен онно сылдьыбытым. Оны кэтэбин. Оро бии киһиэхэ кэсэдии, оро үс-үс киһиэхэ кэсэдии. Вот. Сөп. Дьэрэ. Аха. Онто бу Дархан хаһан кэлбитэй? Дарханы буоллаана мин 2000 үскэ ыҥырабын. Ону буоллаана кини дьиэтэ-уота суох, мин быраатым дьиэтин Сайсарга биэрэн Дархаҥа биэрэн үс сыл олордубут. Группаҕа оонньотортубут. Ити бар дии. Валечканы буолла, Валечканы дьиэтэ-уота суох. Бу кэмигэр буоллаана мин ити оччотооҕу билим Бүлүү үһэ Бүлүү тойоно Паскачин Владимир Хемилевич товарищым. Ону буоллаана депутат что. Оны качыта мин финансовый техникум ону аттыгар уопсайдаах түөтэтээчтэ. Онно олохтооту. Онно баарыһо биирдиир эмэһэхха. Ити бар. Икки сыл олорбута. Итигини бу камера. Дьэ уонна буоллаанаттан, конечно, олох-дьаһах оччолорго биир сэсиэттии ордук олорбуппут дии. Уопсайга Петра Алексеева 49. Кэлин кэлин дьиэлэммиппит. Бу бары өттөргө дылы артыыстар үксүбүт дьиэ кыһалҕалаах этибит. Ыраах сиртэн айаннаан һылайан кэлэн баран, били аймахтарынан барыы, ону кытта илибэтэр дьиэ ньымайдаах булахын ол дьиэҕэр быраҕын араас сиргэ олордохпут дьиэ. Онтон дьэ дьиэ ылан үөрүү-көтүү, дьиэлэнэн уоттанан, онон дьиэ кыһалҕата, дьиэ уох кыһалҕатын бэйэм билэҥҥин, этинэн-хаанынан билэҥҥин оҕолорго хайаатаҕын дьиэ. Дьэ эрэ билиим Володя, бу Ити эттим дии, сыалайа плеяда артистов иитэн таһаарбыккын. Бу артыыстаргын эн дьэ хас биирдиилэрин хайдах сыаналыыгыный дьэ билигин? Оттон кинилэр бары ис-истэртэн айар үлэһиттэр буолар Ол муннукадаабыт дьонно бары. Уоннаттан бары айылҕаттан бэриллибит талааннаах, араас талааннаах күөмэй өттүнэн айар үлэ да өттүнэн, музыка да өттүнэн бары арыллар, ыллан кэлэр дьоннор эбит. Ол хатылааттарын билиитин оруда артыска тиийэ арыллан бэйэ туспа хуол иис булан түүлэлэх Аны билигин уһуйааччы быһыытынан сылдьаллар өссө. Онноннук аны торому Дмитрий Ивановым вообще үчүгэй билиинэн ме Олоҥхо биир тутаах киһилэрэ. Саамай оннук. Аны туран буола Варя туһунан бэппэкин, бэйэтэ туспа эмиэ хан барда былааһы ылар кыыс. Аарынан. Саарынан. Саарын туһунан этэ да барбакка. Аарын буоллаана де миэ кэлэ киирэр өрүттаана биле төбөтө хаппах сонуспүттэрэ дии. Подъездка. Күлүгэттэр. Күлүгэттэр улахан трамма улахан операция барбыта. О балыгаттан мен осеҥҥе чэчээгэ киирэр буола. Хас көдүтү кытаат мин эйиһин биир ылабын. Бүтүрдүн да кэлээн диэн. Онтон били үтүөрэн баран биир сыл били реабилитацияҕын театрга ыллаттардаам. Онтон дьэ аны туран ылама били барыта улахан тыраама турахан барыта барыта отун айхы бэби күөмэй бар бала. Ол манан тугун өйдүөххө хайахха памятныйын диэн бар. Үчүлүө улахан тарамы төбөген ол иһин бала дьэ Сааһылааһын. Күҥҥэ килии репетиция оҥордоҥ оҥордоҥ бүкүнү туохта катайда да катайда барын өйдөтө сатаан. Онтон туран хыалай сотору иккитэ айар кэнсиэр оҥорон бүтүн улуустарын оройуоннарын наардыннаран онну паянта хайдан кэлэр эбит. Уна кини таһдьар бүтү Тамаралаах да Риталаах бары Группа барта өйүүр көрө сылдьаллар таҥаһын сабын умнубатан барытын бүбэйдей мээнэ аады сылдьаллар оннук мэһэ биһи оннук маннык диэбэккэлэр Оннук көрөллөр барыта. Ол билин хаарыны туспа хайдан онтон ити олоҥхоҕо киирэн өссө өссө бэйэтин туун дьэ олох күүскэ булан. Оннук уол булла, суолу-ииһи булла, тэллэ, ити дэгэрэн ырыаҕа олох күүстээхтик хайаата кииристэ. Аны туран көрө ити хайаары гынабын. Сааһырдах аайытын били киһи ыллаабат туойбат буоллаҕына иһин биир бу ырыа-тойук спортсменнар киэн курдук били эрчиллиин суох буола күөмэйин олорон киирэн барар хайыыр. Эп эн бу сааскын билигин бу уһуллуу кэмигэр сааһым бачча буолла диэҥин этэрэ хас буоллай? Минута эдэр буолла. Хеттон ааспар сылдьар. Ити. Оттон хеттон ааспын тохсунньу туолабын. Ити бу кэллээ дии. Бу кэллэ. Бу кэллэ. Онон буоллаҕына дьэ бу аҕа уонус хаардаргын үктүүрүн олох бэттэх чугаһатан эрэҕин. Ол да буоллар тэтиэнэххин. Тэтиэнэхпин онну маны травмалардаахпын да буоллар. Тэтиэнэххин. Уонна буоллаҕына эрчиллии курдук ырыаҕын тойуккун, гитараҕын бырахпакка сылдьар буолаҥҥын билигин да ыллыы туойа сылдьаҕын. Ааспыкка сүрдээҕин диэн эмиэ сөхтөрдүн, ити ыллаан туойан ааһыахха диэҥҥэ. Онон билигин буоллаҕына күндү көрөөччүлэрбит ити эһиги бу Владимир Семеновичтан бэйэтиттэн хоруйан этиттэрдим сааһым бачча диэн. Уонна кини билигин өссө даҕаны тэтимнээҕин биллэрэн, кыратык гитаратын охсон, ыллаан, туойан аһыаҕа. 78 саатар. Кэлин көрүөхпүт. Маннык ыллыыр этэ 78-ҕын. Гитараҕын ыл. Иэхэй-чуохай, иэхэй-чуохай күммүт тыкта, Иэхэй-чуохай, иэхэй-чуохай уотун ыста. Мандар сүлүүкэ, мандар сүлүүк, сиирими дойду. Сээдэри чаҕыл, сээдэри чаҕыл, сиимэх кэттэ. Тиирими, диирими, тиирими, диирими сардаҥалар. Туулал хаарга, туулал хаарга дугун оһуулар. Тиирими, диирими, тиирими, диирими сардаҥалар. Туулал хаарга, туулал хаарга дугун оһуулар. Кылбаамааҕына, кылбаамааҕына хаарым үрдэ. Күлүм мүсүлүй, күлүм мүсүлүй күллэ Дьонум сэргэм, дьонум сэргэм ойон тахсан. Урруйай. Уруй-айхал, уруй-айхал түһэр диилэр. Үөрэ көтөн, үөрэ көтөн тула туран, Һээдьэ тээбэнэ, һээдьэ тээбэнэ дэгэй диилэр. Үөрэ көтөн, үөрэ көтөн тула туран, Һээдьэ тээбэнэ, һээдьэ тээбэнэ дэгэй диилэр. Һээдьэ тээбэнэ, һээдьэ тээбэнэ дэгэй диилэр. Һээдьэ тээбэнэ, һээдьэ тээбэн дэгэй диилэр. Браво! Да, оттон этэргэ дылы микрофона да суох, тугуна да суох, уонна бэлэмэ суох хайдах курдук биэрдэ. Сигирдик убайбыт билигин даҕаны Сахатын сирин сыаналарыгар тахсан көрдьөһөөччүлэр көрдьөһүүлэринэн араас таһымнаах программаларга, тэрээһиннэргэ күндү ыалдьыт бэйэтин быһыытынан бэйэтин ырыаларын ыллыы сылдьар. Аҕа чугаһаан эрэр. Бу мээнэ буолбатах. Кини этэргэ дылы бу олоххо спортсмен быһыытынан олох чэгиэн. Аҕа уонна дьоннору кини хастыы дьоннору тэннээн көрүн олох атын. Онон ити яка комплимент этим болу дьэ. Сөп дьэ. Сөп дьэ оны бу музыка түмэлигэр хас биирдии бу биһиги көлүөнэ дьоннор аха бэйэбитин билигин бэйэбит дьаһаннахпытына табыллар Володя. Кэлин ыччаттарбыт кэлэннэр били мааҕын эппитим диэ. Ким этэй, туох этэй диэн ахтан ааһыахтара эп диэ. Онон буоллаҕына эйигиттэн саҕалаатым холобур буоллун диэн саамай саастаахтара бу кэлэн бүгүн бу этэргэ дылы түһүмэҕи бастакы түһүмэхпитин дьэ бу саҕалаата. Бу курдук сыыкыл быһыытынан өссө биһи баран иһиэхпит. Аны сырыга Арая Савина кэлиэхтээх, хаабыннар тустарынан кэпсиэхтээх. Уонна хас кэлбит киһи бэйэтин үлэлээн олорбут олоҕун историятын да, дьэ ол кыраамыкаларгын, туохтаргын, бэйэн олоҕун туһунан кэпсиир. Туохтаргын хобу курдуба хаартыска аҕалбытын курдук аҕалаҥҥын бу түмэлгэ Биэрэн, туттаран, үйэлээх оҥоробут. Биһи сыалбыт-сорукпут диэн сугурдук. Онон буоллаҕына Владимир Татаров туһунан мин дириҥник билиэхпин баҕарабын диир дьоннор бу музыка уонна фольклор түмэлигэр кэлэҥҥит материала хаһан булуоххутун сөп.